Yo nunca creí en las bodas. Eran jaulas doradas para almas que fingían ser felices. Hasta que Rubén me propuso matrimonio en medio de una paella humeante en el mercado central de Valencia. Con un anillo que brillaba como si desafiara a mi familia entera a callarse por una vez. Pero esa noche, cuando su familia empezó a planear un circo con fuegos artificiales y drag queens en la ciudad de Les Arts, supe que mi secreto, el que me había comido vivo desde los 16, iba a explotar como una bomba en las fallas. Y explotó. Joder. De la peor manera, mi padre. El viudo devoto que rezaba por mi conversión. Me desheredó en la misma mesa donde celebrábamos mi felicidad. Me llamo Iván. Tengo 32 años. Y vivo en un piso diminuto en el barrio del Carmen, donde las calles empedradas huelen a azahar y a humo de castañas asadas en invierno. Trabajo como profesor de literatura en un instituto público de Ruzafa, enseñando a chavales que me miran como si yo fuera un dinosaurio por no tener tatuajes ni Instagram con filtros. Rubén es todo lo contrario, 35. Arquitecto freelance con oficina en el Eixample barcelonés, pero que se mudó a Valencia por mí hace 2 años. Alto. Con esa barba perfectamente recortada que le da un aire de intelectual rebelde. Y ojos verdes que me atraparon la primera vez que nos besamos en una fiesta del orgullo. Borrachos de sangría y libertad. Nos conocimos en una manifestación contra la ley de memoria histórica. Él gritando consignas con un megáfono. Yo sosteniendo una pancarta que decía el amor no se legisla. Fue amor a primera vista. O eso me digo para no pensar en lo frágil que era todo desde el principio. Pero mi vida no ha sido un cuento de hadas valenciano. Crecí en un pueblo de la Huerta, en Picassent, con un padre ferretero que me crió solo después de que mi madre se largara con un camionero a Zaragoza cuando yo tenía 8. Él me quería. A su manera, me llevaba a ver partidos del Valencia CF. Me enseñaba a arreglar bicicletas. Pero cada vez que me pillaba mirando a los chicos en la playa del Saler, su silencio era un puñetazo. Hijo. Dios no comete errores. Pero el diablo sí. Me dijo una vez. Después de encontrar mis revistas escondidas bajo el colchón. Nunca lo hablamos. Yo me fui a Valencia a los 18. A estudiar filología. Y construí una armadura, novias falsas en la universidad. Fiestas donde fingía ligar con chicas. Hasta que conocí a Rubén y la armadura se resquebrajó. Con él. Por primera vez. Me sentí entero. Pero la boda. ¡Ay! La boda. Rubén la veía como nuestra gran declaración al mundo. Un fuck you a la España rancia que aún nos mira de reojo. Yo solo quería algo íntimo, nosotros. Un notario. Un par de amigos en una terraza con vistas al Turia. Y quizás una paella casera. Nada más. Sin embargo, Rubén tenía otros planes. Su familia. Adinerados de Torrent con conexiones en la política local. Insistió en que fuera la boda del año. Es histórico. Iván. 2 hombres en Valencia. Tenemos que celebrarlo como se merece. Me dijo su madre. Carmen. Con esa sonrisa de hostes de crucero mientras desplegaba un moodboard en su iPad. Carpas de cristal en los jardines del Real. Catering de estrellas Michelin. Un DJ que había pinchado en el Tomorrowland. Yo asentí. Tragándome las náuseas. Porque Rubén me miraba con esos ojos suplicantes. Como si negarme fuera a traicionar nuestro amor. Empecé a ceder. Poco a poco. Primero, permití que invitáramos a 300 en vez de 20. Luego,
que contratáramos un fotógrafo de Madrid. Y al final, cuando vi el presupuesto, 25.000 euros. El equivalente a 2 años de mi sueldo. Me tragué el grito y firmé. Por nosotros. Me repetía Rubén, besándome el cuello en la cama. Mientras yo contaba las grietas en el techo como si fueran las líneas de mi propia fractura. La presión crecía como la marea en la albufera durante la luna llena. Mi padre, que apenas hablaba conmigo desde que le conté lo de Rubén por teléfono, no vengas a casa hasta que te cures. Iván se negó a venir. Mi hermana menor, Laura, la única aliada, me mandaba mensajes de ánimo: hermano, es tu día. No dejes que te rompan. Pero Rubén se perdía en los detalles. Pasaba noches enteras en llamadas con proveedores, discutiendo si las servilletas debían ser de lino egipcio o de algodón orgánico. Yo lo veía marchitarse. Ojeras profundas como surcos en la huerta. Y me culpaba por no ser más que entusiasta. Intenté hablarle, una tarde en el parque de cabecera. Sentados en un banco con vistas al viejo cauce del río. Le dije: Rubén. Amor. ¿No podríamos simplificarlo? Solo tú y yo. Sin tanto ruido. Él se tensó. Su mano apretando la mía hasta doler. Iván. Esto es por ti. Por nosotros. Si lo hacemos pequeño, la gente dirá que nos avergonzamos. ¿Quieres eso? ¿Que piensen que somos unos maricones a medias? Sus palabras me golpearon como un latigazo. No respondí. Solo lo abracé, oliendo su colonia cítrica mezclada con el sudor del estrés. Y me prometí aguantar. Por él. Siempre por él. Las semanas previas fueron un infierno sordo. En el instituto, los alumnos chismorreaban: profe, ¿vas a casarte con el tío guapo? Cuéntanos detalles. Yo sonreía, desviando: es privado. Chavales. Pero por dentro, el nudo se apretaba. Rubén empezó a beber más cava en las reuniones familiares, riendo demasiado alto ante las bromas homofóbicas disfrazadas de chistes del pueblo. Su padre, un constructor jubilado con bigote de franquista, me palmeaba la espalda: bueno, Iván, al menos no traes sida a la familia. Rubén callaba, desviando la mirada. Y yo me tragaba la bilis, recordando las noches en que me había prometido: nunca dejaré que te hagan daño. Pero lo hacía. Con su silencio. Y yo, el cobarde, ¿lo dejaba? Me despertaba a las 3 de la mañana. Sudando. Soñando con mi padre arrodillado en la iglesia de Picassent. Rezando por mi alma perdida. ¿Por qué no puedo ser normal?, me preguntaba al espejo, mientras Rubén roncaba a mi lado, ajeno a mi tormenta interna. Una noche, 2 semanas antes de la boda, todo empezó a resquebrajarse de verdad. Estábamos en una cena de prueba en el restaurante de la Ciutat de les Arts, con las familias fingiendo armonía bajo las luces LED. Carmen parloteaba sobre el vestido, sí. Vestido que había elegido para mí. Un traje slim fit con solapas de terciopelo que gritaba: mírenme. Soy gay y fabuloso. Yo lo odiaba, me hacía sentir como un payaso en un circo que no era el mío. Rubén, ya con 3 copas encima, levantó su brindis: por Iván, el hombre de mi vida.
que me ha enseñado a amar sin miedos. Todos aplaudieron. Pero yo vi el tic en la mandíbula de mi tía política. La que susurraba a pecado en las reuniones. Y entonces... Mi teléfono vibró, un mensaje de Laura. Papá está aquí en Valencia. Quiere verte. ¿Solo? ¿Mañana? El mundo se inclinó. No se lo dije a Rubén. Esa noche. En el coche de vuelta. Con el Turia negro a nuestra izquierda. Exploté en silencio, lágrimas calientes rodando por mis mejillas mientras él tarareaba la radio. «Te quiero», murmuró. ¿Ajeno? Yo solo asentí. Pensando en lo mucho que odiaba esa mentira que nos unía. El encuentro con mi padre fue en un bar cutre de Benimaclet. El tipo de sitio donde sirven cañas en vasos empañados y el jamón es de ayer. Él llegó puntual. Con su chaqueta raída y el crucifijo reluciente contra la camisa. «Hijo», dijo. Sin abrazarme. Nos sentamos frente a frente. El humo de los cigarros ajenos flotando como niebla entre nosotros. He venido porque tu hermana me obligó. No apruebo esto. Iván. El matrimonio. Con un hombre. Es contra natura. Pero eres mi sangre. Sus palabras eran un veneno lento. Cada sílaba cavando en las heridas que nunca cicatrizaron. Le conté sobre la boda. Minimizando, solo es un papel. Papá. Para ser felices. El río. Amargo, felices. Como tu madre. Que se fue buscando felicidad en las piernas de otro. Mira dónde acabó, sola. Arrepentida. Me dolió como un puñetazo en el estómago. Intenté defender a Rubén. A nosotros, él me ama. Nos amamos. Pero mi padre negó con la cabeza. Sacando un sobre del bolsillo. Esto es lo último que te doy. Véndelo. Cómprate una vida normal. Y dile a tu prometido que no lo quiero cerca. Eran papeles de una parcela en la huerta. Mi herencia. La vendí al día siguiente. Por 10.000 euros que se evaporaron en deudas de la boda. No se lo conté a Rubén. Me tragué el orgullo. Como siempre. Y seguí ensayando votos en el espejo. Fingiendo que todo estaba bien. La dote de mi silencio se acumulaba como arena en la playa de la Patacona después de una tormenta. Rubén notaba algo que estás distante. Amor. Pero lo achacaba al estrés. Y yo lo dejaba. En el trabajo. Un alumno me confrontó, profe. ¿Por qué te casas si pareces tan triste? Me quedé mudo. El corazón latiendo como un tambor en las fallas. Por las noches. Caminaba solo por el paseo marítimo. El mar Mediterráneo lamiendo las rocas como un amante traicionado. Y me preguntaba si valía la pena. Rubén era mi salvavidas. Pero su espectáculo me ahogaba. Una vez. En una prueba de peinado, sí. Peinado. Porque su estilista insistía en darle glamour. Me miré al espejo y no me reconocí, gel brillante. Cejas depiladas. Labios con glow sutil. Estás guapísimo. Dijo el peluquero. Yo solo vi a un impostor. Llamé a Laura llorando, no puedo. ¿Hermanita? Esto no soy yo. Ella vino esa misma tarde. Me abrazó en mi piso.
oliendo a su perfume de vainilla. Iván. Habla con él. O todo se romperá. Asentí. Pero no lo hice. En cambio, me perdí en recuerdos, la primera vez que Rubén me penetró. Suave y urgente en su ático con vistas a la catedral. Susurrando, eres mío. Ahora. Esos recuerdos se teñían de duda. ¿Era amor? ¿O solo una fuga de mi propia cárcel? El 19 de junio. 3 días antes. La grieta se ensanchó. Estábamos en la última reunión familiar en la casa de los padres de Rubén. Una villa modernista en la Eliana con piscina infinita y arte abstracto en las paredes. Yo llegaba tarde. Exhausto de corregir exámenes. Y encontré la sala llena, primos. Tíos. Incluso el cura de la parroquia local que Carmen había invitado por si acaso. Rubén me presentó como mi futuro esposo. Y todos aplaudieron. Pero sentí las miradas, curiosidad morbosa. Como si fuéramos un experimento social. Durante la cena que ensaladilla rusa y fideuá que sabía a cartón por los nervios. Su primo borracho soltó, oye. Iván. ¿Quién lleva el vestido en la cama? ¿O dais pena de muerte al que se pone falda? Risas ahogadas. Rubén rió también. Demasiado fuerte, venga. Tío. Que somos modernos. Yo me levanté. La silla raspando el mármol como un grito. Y salí al jardín. El aire caliente de la noche valenciana me golpeó. Jazmines trepadores ahogando el olor a cloro. Rubén me siguió. Preocupado, ¿qué te pasa? Le grité por primera vez, ¿esto? Todo esto es una puta farsa. Quiero una boda nuestra. No un desfile para tus amigos pijos. Él palideció. Las luces de la piscina reflejándose en sus ojos como lágrimas no derramadas. Iván. Lo siento. Pero es por ti. Para que el mundo vea que somos válidos. Lo abracé. Sollozando contra su pecho, no necesito validación. Te necesito a ti. Nos besamos allí. Bajo las estrellas. Prometiéndonos simplificarlo. Pero al día siguiente. Vi el contrato final, la carpa ya montada. Los pagos hechos. Estábamos atrapados. Y entonces llegó el turning point. El día que todo se hizo añicos como un jarrón de Murano en el suelo de una taberna. Era el 22 de junio. El ensayo general en los jardines del Turia. Con el sol cayendo a plomo sobre Valencia como un juicio divino. Yo llegaba en metro. Con el traje alquilado en una bolsa. El corazón latiendo desbocado. Rubén me esperaba en la entrada. Radiante en su smoking a medida. Rodeado de floristas y camareros. Amor. ¿Estás aquí? Mira. He añadido luces de hadas. Sonreí forzado. Pero dentro. El pánico bullía. Durante el ensayo, caminar por el pasillo de pétalos. Intercambiar votos falsos ante un altar de bambú. Mi padre apareció. No sé cómo lo supo, quizás Laura. Con buena intención. Le mandó la ubicación. Estaba allí. Al fondo. Con su bastón y una expresión de piedra. Flanqueado por 2 tíos míos que no veía desde la comunión. El cura, el mismo de la cena, lo vio y se acercó. Murmurando algo sobre bendición alternativa. Mi padre negó, no. He venido a detener esta locura. El silencio cayó como una bomba atómica.
Todos giraron. Los móviles ya grabando. Rubén me miró. Pálido, ¿qué coño? Yo avancé hacia él. Las piernas de gelatina, papá. Por favor. Vete. Pero él no se movió. Sacó una foto vieja de mi madre. Arrugada como su rostro, mírala. Iván. Se fue por caprichos como este. No dejaré que te destruyas. Y entonces, en un arrebato que aún me quema el alma, gritó, eres mi hijo. No un invertido. Rubén. Aléjate de él antes de que sea tarde. El mundo se detuvo. Rubén retrocedió un paso. Como si las palabras fueran ácido. Yo sentí el suelo abrirse, el secreto que había enterrado las noches masturbándome con culpa. Las mentiras a mi padre. El miedo eterno a no ser suficiente brotó como sangre de una herida reabierta. Caí de rodillas en los pétalos, que se pegaron a mis pantalones como lágrimas secas. Papá. Yo. No pude acabar. El cura intervino, murmurando salmos. Pero mi padre se giró y se fue, cojeando bajo el sol implacable, dejando un vacío que succionó todo el aire. Nadie se movió al principio. Carmen soltó un sollozo teatral, cubriéndose la boca con un pañuelo de seda. Rubén se arrodilló a mi lado, sus manos temblando en mis hombros. Iván. Amor. Ignóralo. Es un viejo amargado. Pero su voz era hueca. Y vi en sus ojos el pánico, el qué dirán. Los chismes en su círculo pijo. La boda arruinada ante influencers invitados. Los invitados murmuraban, pobre Iván. Familia tóxica. Quizás el viejo tiene razón. Me levanté, tambaleante, y caminé hacia el río seco. El Turia como una cicatriz en la ciudad. Me senté en el borde, las manos en la cara. Y lloré como no lo hacía desde niño, sollozos guturales que rasgaban la garganta. El cuerpo convulsionando como si me hubieran arrancado el alma. Rubén me siguió. Pero no me tocó. Tenemos que cancelar. Dije. La voz ronca. Él negó, no. Mañana será perfecto. Por nosotros. Lo miré. ¿Roto, nosotros? ¿O tu espectáculo? Se quedó mudo. Y en ese silencio. Toqué fondo. Me sentía vacío. Un cascarón en una playa desierta después de la resaca. Donde el mar se lleva todo menos el dolor. Esa noche. Solo en el piso. Con Rubén en casa de sus padres manejando la crisis. El abismo me tragó. Bebí una botella de vino de la tierra. El bobal áspero quemando la garganta como penitencia. Miré fotos nuestras, la primera en la playa. Riendo con helados derretidos, la última. Posando forzados en la prueba de trajes. ¿Cuándo se torció? Llamé a Laura, se acabó. Hermanita. No puedo casarme así. Ella lloró conmigo, ven a casa. Papá se arrepiente. Lo sé. Pero no fui. En cambio, escribí una carta a Rubén. Palabras que sangraban en el papel, te amo. Pero no así. No en una jaula de luces y mentiras. Perdóname. La dejé en la mesa y salí a la calle. El Carmen nocturno vivo con bares y risas ajenas. Caminé hasta la catedral.
sus torres góticas recortadas contra la luna. Y me senté en los escalones. Rezando por primera vez en años, no a Dios, sino a mí mismo. Sobrevive. Iván. Sobrevive. El día de la boda amaneció con un sol traicionero. El tipo que quema la piel antes de que notes el daño. Me desperté en el sofá de Laura. En su piso de Algirós. Con la cabeza palpitando y el teléfono lleno de mensajes, Rubén. ¿Histérico, dónde estás? La carpa está lista. Carmen. Condescendiente, querido. Vuelve. Lo arreglamos, desconocidos. Chismes de la noche, escándalo en la boda gay de Valencia. Mi hermana me preparó café solo. Negro como mi humor, Iván. ¿Vas? Negué. La voz un susurro, no. Hoy me elijo a mí. Ella me abrazó. ¿Fuerte? Oliendo a hogar, estoy orgullosa. Ve y díselo. Tomé el metro al Turia. El mismo camino del ensayo. Pero ahora solo. Con una mochila ligera, ropa vieja. Mi pasaporte. Y el anillo que no usaría. Llegué a los jardines a las 11. La hora del sí. Quiero. La carpa de cristal brillaba como un diamante falso bajo el cielo azul. Hinchada con globos y guirnaldas. Un centenar de invitados ya sentados. Murmurando. Rubén estaba en el altar. Impecable. Pero su rostro era una máscara agrietada, ojos rojos. Sonrisa forzada mientras saludaba a un concejal. Vi a su familia. Tiesa como estatuas, a la mía. Ausente salvo por un primo lejano que aplaudía por compromiso. Me acerqué por el pasillo lateral. Ignorando las miradas. El corazón un tambor de guerra. Subí al podio. El micrófono en mano. Y todos callaron. Rubén me vio. Alivio y terror en su mirada, Iván. Lo corté. La voz amplificada resonando en el Turia como un eco eterno. No. Una palabra. Simple. Pero que liberó avalancha. No me casaré hoy. No así. El jadeo colectivo fue un viento huracanado. Rubén balbuceó, ¿qué dices? ¿Estás loco? Avancé. Quitándome el anillo imaginario de la tradición que nunca llevé, te amo. Rubén. Pero esto. Este circo. Estas mentiras para impresionar. Me está matando. Mi padre vino ayer a recordármelo, soy un fraude. ¿Y tú? Con tu espectáculo. ¿Me ayudas a serlo más? Lágrimas rodaron por mi cara. Pero no las sequé, las dejé fluir. Crudas. Como el agua del río que ya no corría. La multitud susurraba. Cámaras parpadeando. Pero en ese momento. Solo existíamos nosotros. Quería algo nuestro. Tú y yo. En una playa al amanecer. Con el mar como testigo. No esto. Él cayó de rodillas. Sollozando, perdóname. Lo hice por ti. Por demostrarte que valemos. Lo miré. El amor aún latiendo doloroso en el pecho, no necesito demostraciones. Necesito verdad. Me giré. Bajando del altar. Los pétalos crujiendo bajo mis zapatos como huesos rotos. Nadie me detuvo. Caminé hacia la salida. El sol calentándome la nuca como una bendición tardía.
Y por primera vez en meses. Respiré libre. El aftermath fue un torbellino de consecuencias. Como las fallas ardiendo en marzo, todo se consume. Pero deja cenizas fértiles. Rubén canceló la boda esa misma tarde, los proveedores se llevaron la carpa como carroñeros. Y los invitados de escándalo en mano corrieron a sus redes. Boda gay fail trending en Valencia Twitter durante horas. Él me llamó 100 veces. Mensajes que leí en un banco de la Malvarrosa. Olas rompiendo a mis pies, vuelve. Lo simplificamos. Te lo juro. Pero no volví. Alquilé un coche y conduje a Picassent. A la casa de mi padre. La ferretería cerrada con persianas oxidadas. Él abrió la puerta. Ojeroso. El crucifijo colgando como un péndulo de culpa. Hijo, murmuró. No lo abracé. Solo dije, me heriste ayer. Pero más me herí yo. Fingiendo por ti. Hablamos por primera vez de verdad, de mi madre. De sus miedos. De cómo el franquismo le había enseñado a odiar lo diferente. Lloró. Viejo y frágil, no quería perderte como a ella. Le perdoné. No por completo. Pero lo suficiente para empezar. Vendí la parcela de todos modos. Pero le di la mitad, para que arregles esto. ¿Y tu alma? Rubén pagó el precio más alto. Su reputación en el mundillo arquitectónico se resquebrajó, perdió un contrato gordo con el ayuntamiento por escándalo personal. Y su familia lo culpó, fuiste tú quien lo empujó a la histeria. Se mudó de vuelta a Barcelona. Solo. Bebiendo en bares de Gracia donde nadie preguntaba. Meses después. Me escribió una carta a papel grueso. Letra temblorosa, me equivoqué. Quería salvarnos del mundo. Pero te perdí a ti. Vive libre. Iván. Mereces eso. No respondí. Pero la guardé en una caja. Junto a fotos que ya no dolían tanto. Él encontró terapia. O eso supe por amigos comunes, empezó a diseñar espacios pequeños. Íntimos. Como el que soñábamos. No nos odiamos. Solo. Crecimos separados. Yo. Por mi parte. Curé a retazos. Volví al instituto. Y los chavales, benditos sean, me preguntaron sin piedad, ¿qué pasó? ¿Profe? ¿Drama de telenovela? Reí. Por primera vez genuino, aprendí que el amor no es un show. Es callado. Como un libro bueno. Laura me ayudó a mudarme a un piso más grande en el Cabanyal. Con vistas al mar. Donde camino descalzo por la arena al alba. Sintiendo el agua fría en los tobillos. Enseño ahora con más verdad, hablo de Lorca. De su amor prohibido. De cómo la granada de los 30 lo mató por ser él. Y en las noches. Cuando el viento trae salitre. Pienso en Rubén. En mi padre. En mí. No gané una batalla épica, solo sobreviví. Me despierto sin nudo en el estómago. Me miro al espejo y veo a un hombre entero, arrugas de risa. Cicatrices de guerra. Pero libre. Valencia sigue su ritmo, fallas en marzo. Paella en Sandas. El sol besando la ciudad de Les Arts como si nada hubiera pasado. A veces. Paso por los jardines del Turia y veo parejas casándose. Pequeñas y sinceras. Y sonrío. No hay final feliz de película. Solo uno real, yo.
Solo pero no solitario. Escribiendo esto en un cuaderno rayado. Preguntándome si el amor verdadero es el que te deja ir cuando te ahoga. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Te atreverías a decir no en tu propio altar?